yaaba naataho emikono aha bakristaayo aba, Bishop Johnson Twinomujuni yaabeehanangiriza aha mitwarize yaabo hamwe na n'okuhamya emisingi y'ekanisa. Ebiragiro ebi Ruhanga yaatuhaire okubikuratira harimu ebirungi ebirikurugamu, kandi okutabikuratira, kutabyorobera harimu oburemeezi. Mukyetegyereze, Ruhanga yaagira ati kora eki, okakikora, noohigwa. Yaagira ati kora eki, otakikore, harimu oburemeezi. Siima Ruhanga ahabw'eizooba eri okutaahisa omureeberezi waitu kandi na maama Joy ahabw'okuba twareeba embabazi nibaija kuhamya abakristaayo abarikuhika 67 abu tutendekire engingo z'ekikristaayo tukabatendeka okumanya Ruhanga n'okukora gye kandi okukira munonga kuguma nibeesiga Ruhanga batarikutwarwatwarwa. Omu butumwa bwe, Maama Joy Twinomujuni yaashoboorora Abakristaayo bimwe aha bicumbagiize entunguuka omu maka gaabo. Kora sente oku bakuzikora nikwo zirikushohora. Reka tushazane okushutama hamwe mukagira ngu mbwenu omwaka ogu nyowe n'omushaija n'omukazi wangye n'abaana bangye tworekyereire eki. Kandi ku orikukyorekyerera nk'oku twagamba waaba oine gooro, gooro eri hariya okateera omupiira nooyorekyerera gooro, Goolo noorugaho noogitaasyamu. Ebyo bikiri aho, Bishop Twinomujuni yaahiga abazaire okufayo munonga okuriisa gye abaana baabo okubaasa kubarinda endwara ezitarikuturirana. Nya naagwamu, kandi yaaba atariire akagororoka akakomoroka akahwayo, naagwamu. N'omu biteekateeko obundi tarikuba gye, tarikubaasa Obwongo bwe nabwo nibuguma bufunzire. Mbwenu nimbashaba abaana baanyu mubateho omutima okubariisa ebyokurya eby'okwombeka omubiri. Okutabiikira nyenkyakare. Mukama atugirire embabazi tubiikye ahabwa nyenkyakare yaitu. Hariho obu orikushanga omushaija anyine eka nainga omukazi akakora omu kitongore Reero okimushanga omwe aza kukutebeza, Ati obu twabaire turi omu kitongore tukakora sente. Hati oreebe ahu ashutami, oreebe enju ei arimu, ogira oti ku waazikozire zikaza hi? Bishop Johnson Twinomujuni yaahendera naayehanangiriza abateezi b'akaruuru okurekyera aho kutwaratwarwa Ahabwa sente ezihangire omu karuuru obwire obu. Bwanyima y'okureeba oku waatwaza waaba otarabireho, imwe abateezi b'akaruuru, esente ku baraazikuheereze, mbwenu baakukunda origye aho oguremu akasabuuni, kwonka zitakondishoninga encwamu yaawe ngu obu bampa esente hati tinkiine ky'okukora. Ahabw'okuba ekyo n'eihano kugira ngu omuntu ampeereze empiiha. Reero mbone kukora eki ntashemereire kukora. Omukoro ogu gwahikwaho enkuyanja y'Abakristaayo hamwe na n'ab'eby'obutegyeki abeetsimbire aha ntebe zitari zimwe na zimwe kandi gwakorwa omu kishaayi Bushenyi. Aga ga Shakolivia Nasaasira.